Ke dorse? তোমরা কে ধরছে? স্যার, ওরা রাস্তা থেকে নিয়ে আসে। রাস্তার থেকে? ও, তারা ধরছে? তারা নিয়ে ধরছে? এই তো এদিকে আসার সময় যে লোকজনে দাঁড় করেছে, ওরা স্যার আয়া আমরা নিয়ে এসে। না, না, তোমরা থানাত আইছো কেরে? এটা আমরা ওই যে তার কাটা পাশ দিয়ে আসার কারণে স্যার আইতাছিল? কোন দিকে দিয়ে আইছিল? আমরা স্যার সঠিক চিনি না, এটা তো জীবনে এই প্রথম আসা এরকম। ভিসা নাই তোমরা, ভিসা নাই? ভিসা আছে, এটা তো এমনি ইয়ে নেয় না, ওই নেয় না, ভিসা দিতেছে না, পাসপোর্ট নিতেছে না। বাংলাদেশ কোন জায়গা বাড়ি? বাংলাদেশ কিশোরগঞ্জ। কিশোরগঞ্জ ডিস্ট্রিক্ট। কিশোরগঞ্জ। আর গ্রাম? গ্রাম হলো রায়েরচর, আর ওনার হলো বা পাটুলি। তোমরা সবাই একসঙ্গে না, এক জায়গা না আলাদা আলাদা জায়গা? আমি আলাদা এক জায়গায়, ওনারা আলাদা এক জায়গায়। তোমার নাম কি তোমার? আমার নাম লিটন দাস। বাবার নাম? প্রমোদ দাস। তোমার নাম কি? হরিধন চন্দ্র দাস। হ্যাঁ? হরিধন চন্দ্র দাস। কোন জায়গা বাড়ি? বাজিতপুর। হ্যাঁ? বাজিতপুর। ডিস্ট্রিক্ট? বাজিতপুর, কিশোরগঞ্জ। ডিস্ট্রিক্ট? কিশোরগঞ্জ। বাবার নাম? সুরেশ চন্দ্র দাস। আর তোমার? সমীর দাস। হ্যাঁ? সমীর দাস। ও, গ্রাম? পাটুলি, বাজিতপুর, কিশোরগঞ্জ। ডিস্ট্রিক্ট? কিশোরগঞ্জ। আচ্ছা। তারা? তারা সব এক জায়গার। নাম কও তো? তোমরা নাম কও তো? চন্দ্র দাস। তোমার? আচ্ছা। তোমার নাম কি? গীতা। হ্যাঁ? গীতা দাস। কোন জায়গা, এই গ্রামের নাম কও তো? এক জায়গায়। এক জায়গায়। কও, তবু কও না। গ্রামের নাম পাটুলি। ডিস্ট্রিক্ট? ডিস্ট্রিক্ট কিশোরগঞ্জ। আচ্ছা, তোমরা কয়জন আইছো তাহলে টোটাল? সাতজন। সাতজন। তারা লইয়া না? সাতজন। আমরা যাওয়ার ওই উদ্দেশ্য হলো আগরতলা। আগরতলা। এখানে আমাদের স্বজনরা আছে। কার এখানে আগরতলা কার যাচ্ছে? কার এখানে? কি জানি নাম? আগরতলা। চন্দনপুর গেলাম। চন্দ্রগ্রাম। হ্যাঁ? চন্দ্রগ্রাম। চন্দনপুর। তো? কোন জায়গা যাইবা? আগরতলা। আগরতলা কোন জায়গা? চন্দ্রপুর। চন্দ্রপুর। চন্দ্রপুর, চন্দ্রপুর। কার বাড়ি? কার বাড়ি? এখানে আমার আত্মীয় স্বজন আছে, এখানে আমাদের। নাম কও তো একটু। সোহেল দাস। কি করে তারা এখানে? মাছের ব্যবসা করে। Ang sir, hwnkhe tini oro je satjon romjakmani abo biyangni borok rok? Acha, tini chini Chambao thanani staff regular basis jokhon border route jokhon patrolling duty, mobile duty khlai tongo, oi thana under o Sumrai Bazar ba Dokhol Singh border road bwkhak gari no oroni local public sondehojonok bai swngo tongma somoio chini staff rok soikha. Tokhon oroni local public bai chini thanani police rok borokno swngmani pore bongni kotha barta miliyani bagwi bongni sondeho wngkha borok sombhoto Bangladesh ni wngmano. Tarpor chwng swngma borok thana twi bono chwng interrogation khlaima pore chwng sai mankha je borok Bangladesh ni, yang chini India o borok beraina hinwi phaio. O sir, hwnkhe tabuk mo hai to kwbangma chwng nugwi tongkha, ang nijebo mo hai kwbangma manjakma jaga thangkha, hwnkhe thana twi phaio, thana twi yakni borok rohor bahai push back rok kha khai, borok rohor khe sajak. Omo thana tongma pore chwng proper interrogation khaimani pore chwng sai mankha je bo Bangladeshi, bo India ni kono document rimaya khe tokhon chwng bono arrest khaio, arrest ba detain khaimani pore chwng chini high authority no janamani pore chwng SP ni through twi chwng Agartala NTF o hand over khaio, NTF chwng borok kaisa borokno check post twi borokno push back khaio, omono procedure tabuk. Abo ki tini de rohornai na khwna rogo rohornai? Tini ya, amo chwng tini bo taisa taibo proper interrogation khainai, tarpore chwng khwna SP sir ni order nai, chwng push back khainani bagwi rohornai. Okay, sir, hwnkhe abo bo jaga manjakmani bo? Omo chini bo mane under? Champua thanani under o. Dokhol Singh ba Somrai Bazar ni ekta jaga tongo. Border bai khub gana no o area o manjago. Bongni yago kunu ubo manwi rok de manjak sir, mane yang nani rang rok ba I card, Aadhaar card? Na, borok chwngno kunu document rimaliya, na borok kunu Indian ni othoba Bangladesh ni tongo, se proof wngkha se borok obosoi Bangladesh ni. Ar bongno check khaima pore kunu manwi ta kunu maya bo, kintu Indian taka 260 taka moto tabuk bongni yago mankha. Ar baki je normal bongni ri chum, omo sara otherwise kunu kisa maya. Kunu abo hai khe public rok bai bujakmani abo hai rok patimung? Na, na, omo hai kunu patimung. Asole totally public ni sohojogita no chwng borok, public police sohojogita no borok no chwng detect khlaina sombhob. Bo jora o abo sir, bo jora manjak? Omo tini ni 3ta theke 3:30 ni somoi, dupor ni. Okay. Omo bo PS kwlai sir no? Champawar thana. Nini sinimung ri kwlai sir? Ang Inspector Dilip Debbarma, OC Champawar.